Okay, challenge. Okay. Okay, another one. Ang pante lang ako na. Another one. Okay, sit there. Another. Why? Mugara na ba eh? Another one. Okay, look for a bigger one. Shorts. Like the shorts. Okay. Do you like it? Okay. Aray ko. Another one. Oops! Oops. Sa to? Pantin hagbong. Nawa! Napilin na okay. Daghan na kayo na okay. Daghan na kayo na okay, tito. Wow. Panti. Tito, panti. Panti. Nantawa ang gibira. Focus ang gibira biya. Okay, challenge. Okay. Na, sipon. Naay nakuha isa ka panty. Agbong. Let's sa asa panyo, be. Wala din na. Sip. Okay, time out. Another one. Sige na. Okay na. Paano mo pandi? Ikapoy na. Ay, kapoy. Tito. Katulog ko. Tito. Tito. Eh? Abi dito. Hi? Dito. Bye-bye, Tito. Bye-bye na, Tito. Bye-bye. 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 Off na, be.